Nou bann nouvel sports, byenveni pour swiv. Nou demar ek rezilta foutbol. I annan de match Premier League ki'n zwe ozordi isi Sesel. Lo laplenn La Digue, La Passe i fer viktwar 6 lo 3 lo Revengers pour bann lekip Inner Island. E match ki'n zwe Mahé pour bann lekip Premier League Mahé, byensir, Foresters ek Red Star Defence Forces in kit lo draw 0 lo 0. Federasyon Foutbol in dir ki laplenn ki zot in remet ek distrik Anse Etoile in ganny donnen pour nanryen, e alor i responsabilite sa bann lekip ki servi li pour mentenir li lo standar, gard li prop e zoli, koumsa pli tar lezot osi i kapab servi. Dapre CEO Federasyon Foutbol, Georges Bibi, Federasyon Foutbol i zwe son rol, me i reste osi lo lezot bann dimoun pour anmenn zot soutyen. Laplenn Anse Etoile i ganny vwar laretret, dan lepase ti landrwa kot ti zet salte, e dan bann pti marse an deor sa fasilite, i annan keksoz ki pa sipoze la. Dan li menm, laplenn i byen, i entak, me an deor sa, keksoz i pa zoli ditou. Federasyon, parey ou konnen, nou fer sir ki nou vini, nou netwaye laplenn, nou annan, zisteman, nou recruit dimoun pour vini pour netwaye landrwa, pour fer sir ki landrwa i reste prop. Nou met sekirite osi ki nou peye, nou depans en kantite pour fer sir ki maintenance i ganny fer. Me malerezman, bann klib, ler zot vini, bann dimoun ki servi, zot zis vini, zot pa anmas zot bann liter, zot ale, zot kit tou keksoz alatrenn. Ki tris, parski nou, nou pe esey fer mannyer pour nou kapab ganny kolaborasyon, parski klib ou pe ganny sa pour nanryen. Napa en landrwa dan okenn pei o monn ki ou ganny en landrwa fasilite training pour nanryen. Nou pe donn ou sa pour nanryen. E nou, nou pa krwar pour dir responsabilite i tonm zis lo federasyon. Mon krwar sa fasilite i dan distrik. Nou devret ganny kolaborasyon e sipor bann distrik pour ed nou. E klib osi bezwen pran serten responsabilite pour zot kapab dir ou vin avek ou bann boutey delo, ek tou bann keksoz. Ler ou ale, ou al avek, ou pran, ou met dan bin. Nou, nou war toulezour nou annan dimoun, ouswa toule de zour nou annan dimoun ki monte pour vin gete, e nou war pli ale, keksoz i vin pli difisil e i kout nou plis. Nou ti'n deza diskit menm avek distrik pour netway otour laplenn. E la nou retelefonn zot ankor, nou remarke, ou a remarke, pour dir ler ou pe get otour laba, bann creepers pe monte, i annan bann brousay pe mont partou. E sa i fer lanvironnman vreman vin degoutan. Mwan, mon pe demande ki nou ganny kolaborasyon tou dimoun, klib, bann tim ki vin train, bann dimoun piblik ki vin train, e nou demann distrik osi pour donn nou koudmen pour fer sir ki nou maintain sa landrwa. I enportan ki distrik ek klib zot pran ownership sa laplenn. Parski demen, si sa laplenn demen i ariv dan en leta kot nou pa kapab servi, zot pou dir federasyon ki pe arive ek laplenn? Mon krwar ler nou en fasilite ki'n kout federasyon e FIFA apepre 500 000 dolar, mon krwar nou devret pran prekosyon avek, veye, valoriz li e respe li pour nou ganny li pour a longer ditan pour nou kapab servi. Pa zis pour klib sa, i annan lekol La Retraite, i annan lekol Anse Etoile, i annan lezot dimoun ki fer lwazir, nou servi li dan en fason avek respe. Zot in koup fil partou. I annan en msye, mon pa konnen konbyen letan, li osi nou pe dir li aret met son bef la, i met son bef, ler labaro i ouver, bef i vini, i fer son bezwen lo laplenn, si ou pe get deor la, ou pou war i annan kaka bef partou. E sa i pa zoli, si demen bomaten FIFA i vin get sa landrwa mannyer i ete, i pe get kot in envestir son larzan, eski demen i pa pou mazin de fwa avan ler Sesel pou demann li, be nou le en fasilite, pou dir, be zot pa pran ka avek nou fasilite, akfer nou bezwen donn zot larzan? I annan pei deor ki pli bezwen ki nou, ki popilasyon pli gran. Mon krwar sa i en mesaz ki mon ti a kontan dimoun i konmans edik son lekor pour dir, ler nou pe ganny bann keksoz, nou pe met a zot dispozisyon, annou servi li ek respe, e osi annou servi li konman en keksoz ki mon demann tou sitwayen isi dan Anse Etoile, La Retraite, pour si ou war en dimoun pe mal pran swen ek sa fasilite, zot devret fer konnen lotorite pour dir i annan keksoz ki pe mars mal. Par telefonn, administrater distrik Anse Etoile in dir ki sa landrwa i lo zot progranm pour kapab ganny netwaye, e zot osi pe dir ki serten ki servi sa bann fasilite i merit kit li an lord e prop e zoli. Fodre ki zot mentenir sa laplenn konman enn zot prop keksoz, an lot mo, i ganny donnen par federasyon, i alors enportan e neseser lezot i okip li byen e pli tar i kapab ed lezot osi ki pou servi sa fasilite. E sa in vin en mantalite, mon krwar, Sesel, nou'n vin le ganny trete parey pti baba. Mon bezwen dir koumsa kler. Parski en lekip, mazorite lekip foutbol Sesel ki pe servi bann teren foutbol, zot pa met nanryen zefor ladan an term kontribisyon lekip. Par egzanp, en manrmay, en klib ki pe servi en laplenn dan distrik, i le ki laplenn, lerb i ganny koupe. Si demen i bezwen delo, fodre en lot dimoun mete pour li. Li, be, prezan ou demann en kou lekor, be ou konman en klib, ki ou kontribisyon, ki ou responsabilite? Mon krwar in ler pour nou bann klib, si nou anvi keksoz i progrese, nou anvi keksoz al devan, nou bezwen pran serten responsabilite. E vwala sa ki pe arive, se bann klib i vini, zot servi, me zot santi ki zot napa responsabilite, i annan dimoun ki bezwen pas deryer pour nennenn, ouswa pour pas mop, pas balye dan zot. Mon pa krwar sa i en bon latitid, i en bon mantalite. Mon krwar nou devret sanze sa kalite mantalite, kot nou krwar pour dir dimoun i bezwen fer keksoz pour nou, nou vini nou servi. Si ou gannyen pour nanryen, ou devret servi li avek respe, e ou servi li dan en fason ki ou gard li pour lavenir, pour lezot dimoun, pa zis pour ou tousel. Basketball aprezan, bann match ki'n pran plas ozordi lo Victoria Gymnasium, trwa in annan, in sipoze annan an tou. Match fanm, dan poul A, Anse Etoile Stars i bat Mont Fleuri 73 lo 47. Dezyenm match ki ti sipoze zwe ant Hot Shot e B Challenge dan poul B pour bann fanm, me B Challenge pa ti prezan, donk Hot Shot i ranporte par walkover. E dernyen match ti en match zonm premye divizyon, la Baya i ganny son match 73 lo 60 lo Beau Vallon Heat. E PLS Hawk li in fini premye dan son poul, sa i poul A pour bann zonm premye divizyon, i annan li 4 pwen. Yer zot pase devan Mont Fleuri Dogs, 58 lo 38. Dogs li fini trwazyenm dan sa group. Pour PLS Hawks ki pe zwe an rouz, en viktwar pour zot kont Mont Fleuri Dogs pou fer zot fini dan premye pozisyon dan poul E pour bann lekip premye divizyon. Dan lot kote, Mont Fleuri Dogs ki ti'n perdi kont Premium Cobra, alor en viktwar osi ti pou aranz keksoz dan sa group. Sa lekip an nwar i byen konmanse, la se zot ki devan dan premye kar 4 lo 1, me Hawks retourn en pti pe dan zwe dousman parey labitid, me zot kapab repran apre en serten letan, zot ki devan 8 lo 6. En premye kar kot basket ti en pti pe rar dan sa rankont, sete PLS Hawks an rouz ki pran en pti pe dan zwe apre 10 minit zwe, la zot devan 12 lo 11. Dan dezyenm kar, sa lekip an rouz i les defans reste pli solid. Toudswit, boulvers en pti pe kalite ki Dogs ti pe anmennen, sirman met en pti pe zot presyon, met zot en pti pe an deor kontrol sa rankont, leskor ti'n ariv 18 lo 11. Dogs regroupe anba zot nouvo asistan, lantrener Steve Waro, ti annan bokou pou ganny dir, me zot ti konnen ki zot ti pe perdi tro bokou bann boul sa letan. Kapab toudswit retourn en pti pe dan zwe, la Agripina, Conchalette, Fostel, Thomas, tou sa i group byen pour zot kapab remet en pti pe lanfaz lo kalite zwe ki Mont Fleuri Dogs ti'n anmennen, la zot fer skor monte 16 lo 22. Kantmenm sa, en dezyenm kar la kot PLS Hawks reste byen an kontrol sa zwe, menm si boner ti pe trakas li en pti pe, me apre sa, dan sa dezyenm kar, PLS Hawks i skor 13 pwen. Mont Fleuri Dogs pa ti tro lwen, 11, la PLS Hawks i devan apre 20 minit zwe, 25 lo 22. Sete dan trwazyenm kar ki PLS Hawks i fer en diferans konplet la dan sa rankont, zot kalite zwe ti solid partou, alor zot pa ti anvi perdi menm. Reste for dan defans, latak i koz pour li menm, zot pran en pti pe kontrol, per lekar 5 pwen, PLS Hawks 29, Mont Fleuri Dogs 24. Pour PLS Hawks, akote reste for anba bord, la zot ti pe domine menm, sirman zot ti pe pran en pti pe lavantaz kot grander i konsernen, me zot osi, sa lekip rouz reste byen deor 3 pwen, se zot ki kontinyen met bokou presyon, skor i ariv 37 lo 25. Lafason ki zwe ti pe ale, ti'n les kler ki la PLS Hawks ti'n pran kontrol en pe dan sa zwe, Mont Fleuri Dogs ti'n vwar li en pti pe perdi dan sa trwazyenm kar, ti mank en pti pe pour zot kapab fer en diferans, 40 lo 29, lantrener Akon ti pou bezwen rod en lot solisyon, e la bann zwer Mont Fleuri Dogs ti pou bezwen aret perdi bann boul tro fasil. PLS Hawks reste touzour dan zwe, pa ti fasil pour zot kapab dir larg zot kalite zwe, se zot ki reste pli for dan trwazyenm kar, PLS Hawks i met 15, Mont Fleuri Dogs selman 7. Apre 30 minit zwe, la sa lekip an rouz, se zot ki an komann 42 lo 29. 13 pwen pour Mont Fleuri Dogs kapab sirmonte, pa ti paret bokou, me ou konnen Hawks pa ti pou zis les zot esey ariv lo pwen pour zot kapab fer ditor sa lekip. E kot la sa lekip PLS Hawks ti anvi ki zot fini dan premye pozisyon, alor zot pou reste ankor en pti pe kontrol dan sa zwe. De fot teknik lo ban lantrener Tony Juliette, vedir sa lantrener pou bezwen sorti, pa ti pe trakas en pti pe kalite zwe sa lekip, parski la sa lekip PLS Hawks ti ankor en pti pe byen dan zwe, zot ti devan ler ti'n ariv sa 48-31. Nanryen pa gat zwe sa lekip an rouz, Jim Domingue ki ranplas en pti pe kontrol lo ban sa lekip PLS Hawks, zot kit Dogs lwen e deor sa rankont, leskor ti'n ariv 56 lo 33. Kot la PLS Hawks i kontinyen mentenir presyon alafen sa 10 minit zwe, la PLS Hawks i met li 15 pwen, Mont Fleuri Dogs i ankor skor 9, ki fer alafen 40 minit zwe, PLS Hawks i bat Mont Fleuri Dogs 57 lo 38. Nou ti merite ganny sa match ozordi, ti enportan pour nou gannyen, pour nou kontinyen sorti premye dan sa pool, pour nou zwenn sa team runners up dan lot pool. I pa en match avek, ou kapab dir, in fasil, me selman le premye de quarter in en pti pe difisil, apre trwazyenm quarter, bann zwer in antre dan game, nou ti pli konsantre, se sa ki nou realite. I vre nou'n perdi, nou napa sa konsistan, me selman i en preparasyon. E parey mon'n deza dir, nou team i zenn, nou pe anmas nou leksperyans, nou pou war nou rezilta nou. Akoz ler ou gete, ou war tou bann team ler pou zwe ek Dogs, zot zwe for. E nou, nou pe anmase, nou a get dan lig ki mannyer pou ete. Rezilta beach soccer aprezan, de match ti'n ganny progranmen e toulede in zwe. Sorry ti anfas Marine Maintenance. Annefe, se Sorry ki'n sorti pli for, in bate 8 lo 6 dan penalti. Apre letan reglemanter, skor ti 5 lo 5 e okenn gol pa ti ganny prodwi dan extra time. Lot match ki'n zwe, Equator i fer viktwar 8 lo 2 lo Vision. Ebyen vwala, nou ariv alafen Nouvel Spor pour ozordi. Mersi pour swiv. E ansanm avek lekip spor, mon swet ou en bonn fet travayer.